Psalmo 52. David ƒe nufiameha na hɛnɔ la. Ekpa ha sia esi Edomtɔ Doeg yi ɖagblɔ na Saul be David yi ɖe Abimelek ƒe aƒe me. Nu ka ta nètsɔ nu vɔ̃ɖi le adegbe ƒom, wò kalẽtɔ? Nu ka wɔ nèle adegbe ƒom ŋkeke blibo la, wò ame si nye ŋunyɔnu le Mawu ƒe ŋkume? Wò aɖe le gbegblẽ ɖom, èle abe hɛ ɖaɖɛ ene, wò alakpatɔ. Èlɔ̃ vɔ̃ wu nyui, èlɔ̃ alakpa wu nyateƒetoto. Sela O! Wò alakpaɖe, èlɔ̃ nya gbegblẽwo sɔŋ ko. Vavã, Mawu hã aƒu wò anyi ɖe gbegblẽ mavɔ me. Mawu ahe wò ado goe tso wò agbadɔ me, aho wò kple ke tso agbagbeawo ƒe anyigba dzi. Sela Ame dzɔdzɔewo akpɔe, eye woavɔ̃, woakui ahagblɔ be, “Kpɔ ɖa, ŋutsu si metsɔ Mawu wɔ eƒe mɔ sesẽ o, ke boŋ wòtsɔ eƒe dzi ɖo eƒe kesinɔnu gbogboawo ŋu, eye wòkpɔ ŋusẽ hegblẽ ame bubuwo dome lae nye esi.” Ke nye la, mele abe amiti si le tsetsem le Mawu ƒe aƒe me la ene. Meɖo dzi ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃ si meʋãna o la ŋu tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Makafu wò tegbee le nu si nèwɔ la ta. Matsɔ nye mɔkpɔkpɔ ade wò ŋkɔ me, elabena wò ŋkɔ nyo. Makafu wò le wò ame kɔkɔewo ŋkume.